Kardom, kadokave KAT News mate KAT Colors kelang arat do-an aphan tame. Pini neli non kedo lake Diphu Rongmarjong pathu aklam alongsi do. Ladak pini Diphu Rongmarjong pathu aklam along Rongmarjong arong amahang kethek arni katalon along klam alongsi dolo. Labangso Rongmarjong arong amahang kethek lake 1997 aningkansi amahang theklo. Lasi pining an lakha damlo pulo tangte pining 2023 aningkan an abangke 36 angdeng kechok aningkanlo. Lasi ladak Rongmarjong Development Committee atum pen patirpi ponsi labangso Rongmarjong arong amahang kethek arni talon ponlo. Pining aningkan abangke nini apharman pini pen pangchengsi, penap mate, Arkoi achiklo niphai 13 an nini apharman, nini abaha apharman paman ponlo. Lasi pini kechengsi arni mate Arkoi achiklo niphai 12 arni abangke, pada porphai throksi apor abangke, porphai throksi apor pen, labangso Rongmarjong alama ingthur ponlo. Lasi non, jasemet non abangke, ladak ilitum Karbi akhei akepathu ason sitame ladak cheng ponpo. Lasi nanglitum sitame nanglangdun bomnon ladak kopipi akepathu ason tong ladak, kedeng ponlone. Lapen ke ilitum chethan dam-e labangso Rongmarjong, nangkeplang cheng, aphurkimo alam sitame ilitum, chethan dam-e. Labangso arong nangkeplang cheng lake 1997 aningkan Arkoi achiklo niphai 13 arnisi ladak, labangso Rongmarjong amahang nangtheklo. Lapen ke labangso a-Rongmarjong nangkeseng longlok lake Diphu rongsopi along nong kachethang klong Sorkari Gaonbura alangli men lake Karlitang Mensing Tisso alanglisi labangso arong along amen irtekanglo. Alangli inut, thekser reset lapen ke aphi aphrang kachematha thek abangphu. Lapen ke alangli, choklem chodam punon, alangli, chotiki chotelo punon sitame alangli inut kachepadukpik labangke lapen ke, inut aning chepadingpik abangphu. Alangli voleng bom ahut Karlitang, akehai Karlitang, Samsing Hanse, Assam HAD Minister, arpu kikhi bom ahut alangli, Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong arat ariso ejang aphan Polytechnic nangji pu alangli mathasi, alangli risangho Karlitang Mensing Tisso aphan chetongsi labangso Polytechnic nangji pu alamthe sitame alanglitum chingki chethansi, labangso alam chingki chethan pen alanglitum cheparaisi labangso Polytechnic Department atum pen, japet jahoi kacheplak ahut, halabangso ahut labangso Rongmarjong pu amen irsi labangso arong sengpi tekanglo. Lasi puthot ilitum arjupon thulonang ladak Rongmarjong Development Committee along kongchunbang lapen ke dunmeipu lapen ke ladak Rongmarjong arong asar atum aphan sitame ilitum arjupon sinang. Kechengsi nangli men nangchethan ikji ma? Harsing Tisso. Nangli abang ke ladak Rongmarjong arong asar. Arong asar iklo. Tangte nangli nangthanji ma labangso arong komantu pensi nangkeplang cheng ma? Laso arong keplang cheng mentu. Laso arong keman cheng ke nelitum Samsing Hanse akai ahut 1987 aningkan, pining pen ningkan 36 an kepleng angdeng anlo. Tangte nanglitum la pining abang ke 36 kepleng, 36 aningkan nangkeplenglo, lasi labangso Rongmarjong amahang kethek along nanglitum pining abang ke kopipi asai angdeng si kedengponlo? Nelitum pining abang ke kedamtang ko-an le ningkan ko-an pen le nelitum ningkan 36 kepleng an, non pining kepleng longpop an. Nelitum kedamtang an ke nelitum khela dhula bade kecho kejun pine ta program ta nelitum penang an pathepon, seta pining abang ke neli ta pining keklem kedam avarsai asap ke komre ajoine pen pining la riso ejang atum aphan pachehemphu ponsi riso ejang atum khela dhula hambi phelong kakhela tangho, lapen chongho kechon tangho, lapen alanglitum pine running race pu lahai pine kekat kechebai do, lapen alanglitum pine ne ason son penang an kapathu ason dopik, bethali ke-ap do, lapen kengdongdang kedong do pusi alanglitum riso ejang atum neliphan nangpachini sitame neli pining abang ke neli ta asap-o, neli akong komre ason bate yok meme ajoine pen masi neli pining abang ke neli jakong horang kom pen masi neli la-an pathe aningkanvang ateng pathethedetlo, sitame ningkan ko-an lo ne nelitum ladak kebi, ningkan 36 plengthup pen sitame nelitum pini anta ove kimi atum non ajakong dolo pu amatsi neli pining abang ke pangkredunvelo, sitame pangkredunve thu aphi sitame neli ta neli ning chehai un-e pen neli ta pu thek an ason bidi sere sitame neli than dunsi bangso asai along aningkanvang Rongmarjong amahang kethek ahut adin pu arni pu sitame neli ta kapachunji aphansi neli ta neli ahin pen bor-idunlo. Lapen bangso arong nelitum komatsi nelitum aphan bangso arong nangpachokim long ma, lake neli laso alam abang neli nangpachinipo. Laso arong nelitum 1987 aningkan dak Polytechnic nangkangpuji pura alangli akehai karlitang HD Minister Samsing Hanse nelitum alangli pen chingki chethansi dak le nangtum longle phelang ke komre atum ke dak le asap bak alongle che-en dunsi rong kim ingnoi pusi nelitum nangpusi neli bangso arong neli hor so ahut pen neli arpu endunlo kongchunbang, neli arpu non anta neli lasi klembom, klembom dambom, klembom dambom pen pining an ningkan 36 kelelo. Kedamtang aningkan sitame neli, ningkan ko-an ne kedamtang sitame Karbi Anglong Autonomous Council arleng kethe atum inut banghini nelitum aphan nangcherapdun pen tangka poisa bidi sere nangcherapdun pen neli mesen mesen akam sitame penang an pachunponlo. Tovar punon, ba nelitum la community hall punon, field punon, penang an chunlo, lapen kedamtang achuning kedamtang 2022 aningkan sitame alangli akehai nelitum Karbi Anglong akehoi Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan dorchit atangka nelitum aphan nangrapdun pen nelitum penang an khela dhula punoi kecho kejun punoi nelitum penang an pador longlo. Lasi pining abang ke neli tame kedam kevang asap-o neli e-ok pran kememe kasiksak ajoine amatsi alangtum kethe keding atum aphan sitame neli chohang dam longledetlo, bate neli chethan longledetlo, sitame pu riso ejang ove kimi atum ta non kedak kethek kere atum dopiklo, lasi alanglitum abang ke riso ejang aphan kangthurponji pu alanglitum aning kehang pen alanglitum penang an chepaduklo, lapen pini arni abang ke alanglitum khela dhula sitame pangchengponlo, lapen neli ahin pen sitame aningkanvang atengsi neli ladak Rongmarjong amahang kethek bate nelitum aphan nangkachepaduk pi chengcheng atum aphan sitame neli karlitang atum aphan sitame penap tarik 30, o tarik 13 abangke neli alanglitum aphan chikimo pon pado ponji adap apor ahut, baji 8 apor ahut malom neli pado ponji, lapen thu nelitum pining ke alanglitum kethe keding atum aphan sitame neli chohang longle sitame rong isi arat neli don 100 ra don 5 Rongmarjong arat atum aphan sitame neli ko-ansi neli bangso arong chokimdet pen, kimdet pen kopipi avarsai si neli rong asor aphan keklem pithek ma, kethekthe ma, kopisi keklem pitang ma, keklemkle sitame bangso aputhak sitame neli penap tarik 13 angbong abangke neli Rongmarjong amahang kethek arni pulo, laso arni abang neli mesen mesen alam sitame, ajai mek sitame keklem ponji kedam ponji aputhak sitame neli chethan pon thupo, chingvai chingsai pon thupo, lasi neli laso arong along nelitum kachokim aputhak alam ke neli la-ansi nanglitum aphan lamthe pachini thek cholo. Kardom. Choro iklo nangliphan lapuson nelitum aphan klardak pen nangkethan nangkapachinidun apot lapen ke apor nangkachipidun apot choro ikpiklo nangliphan. Lapen ke ako puthot neli ladak labangso Rongmarjong arong along, Rongmarjong arong amekar alangliphan sitame neli arjupon ingtung lapen ke alangliphan Dimasa alam pensi labangso Rongmarjong aputhak kepathanji aphansi neli apor pi ikpo. Lasi nangli labangso Rongmarjong aputhak than ikji ma? Ne. Ibo Dimasa Karaojang Thima San bani ani bum ke ang first porisoy rila do. Ani bum de Karbi bum jang Kareng Kropi tire, Kareng Kropi. Ode ba, ebo jabani, ebo Rongmarjong nolai, dini phrang bisli 36 years hai ira rong nolai khaba. Odbane 36 years pen jing ebo raji ha nalai bo ulining bar ebo rong bar dechi mase, ebo January ni 13, 14, 12 tarik phrang ne, ebo jarego, program 12 tarik phrang khela dula ansarone ne khela dula rihi ko bai ba luya ba khrip, ebo meeting uli dongre, odbani ko ira ha jing ba, nolai ha khaja sisining, jing khrip de ba nolai sirau jang barde mani dak khaja si dongre, ebo nolai ha. Ta ang lago ba ebo de phana jula te ko Dimasa Karao Thima jaba, Thima ni ring bani ko. De Dimasa Karao jang ang thia do, odbani ksa bul jadu thikade. Ebo bul jadu thida ko map khlaidar dinglam thi ode he. Ko ba jin nolai ni ebo de maithai phrong de jin nolai ira ha barde ha dini ni tarik ha de. Ebo party dongre, uli party gidi gidi slam dada party jire. Tabo ko dini la ko nolai ha khusi bang bani jing la uli party la jilai pia ha tabo ko khela khela uli hamsi siklai salai dada pu. Ebo ja ha ka ansarau hangga jurau ne khela. Dua ksa dong ko logo ebo mba jadi hangge juro ne bo wadu sai ne ba kabaddi khela khrip jadi uli rithar ko hangge juro. Garaju buthu uli malau lai re. Ko ba khaja siklai hi jing maithai jang ning ili ning khaja siklai hi ebo nolai ha. Ebo ba dong lai re. Dini bo uli ning dong lai re. Ar danang yahon habo next bosor habo uli ning khaja si salai ma thi jini akha dong. Kardom. Juthai. Choro ikpiklo nangliphan. Lapen ke ako puthot neli arjupon thu ingtung ladak Rongmarjong Development Committee along dunmeiphu alangliphan sitame labangso Rongmarjong arong aputhak arjupon ikpo. Lasi nangli labangso Rongmarjong arong aputhak nangli hu kecheng pen la non pini arni an labangso aputhak nangli nangthandun ikji ma? Chorolo, kardom. Neli labangso Rongmarjong arong along non an dunmeiphu arpusi neli dengponbomlo. Lapen labangso rong along nelitum labangso rong amahang kethek arni katalon pen ajok dak rong riso ejang pen chenglok osomar kebi kethe lapen sarpi sarpo atum sitame labangso arong kelun kekan pen chenglok, khela dhula kachepate pen chenglok, asontin sitame labangso arong along kecharli avarsai longponlo, lake nelitum Rongmarjong amahang kethek arni, labangso arni katalon pen apot. Lasi nelitum ning arongpik, pi apotsi ning arongpik ma pulote osomar atum aphan non kethurmi ove kimi atum aphan nelitum lapuson apor nelitum kipilong lapen lahai osomar atum aphan kacharli avarsai nelitum kipilong apot. Lasi neli non Assamese pen aji-o neli ningjeji aphansi neli ning hanglo. মই এই ৰংমাৰজং গাঁৱত মই উপ সভাপতি আছিলোঁ বৰ্তমানলৈকে। আৰু এই গাঁৱৰ আমাৰ বহুত উন্নতি হৈছে বুলি মই আশা কৰিছোঁ বা বিশ্বাস কৰিছোঁ। কাৰণ এই গাঁৱত সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ পৰা আদি কৰি যুৱক যুৱতীৰ পৰা মানে বৃদ্ধলৈকে মানে ইয়াত খেলা ধূলাৰ ক্ষেত্ৰত আমি সুযোগ দিব পাইছোঁ। আৰু এই খেলা ধূলাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁবিলাকে first prize, second prize এনেকা আমি বিতৰণ কৰিবলৈ দিব পাইছোঁ। এই সকলোতো আমাৰ ৰংমাৰজং গাঁৱৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ চলওঁতাবিলাক আমাৰ ভাল ৰাস্তাত, ভাল পথত আমি চিন্তাধাৰাই আমি থকাৰ বাবেহে আমি এই পথ লৈ আমি ল'ব পাৰিছোঁ বুলি মই বিশ্বাস কৰিছোঁ। গতিকে অহা দিনটোৰ কাৰণেও আমি আশা কৰিছোঁ যে আগন্তুক উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকেও যেন ইয়াৰ ৰংমাৰজং যি নেকি জন্মৰ দিন, সেই জন্মৰ দিন তেওঁবিলাকেও যেন এনেকা খেলা ধূলাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁবিলাকে যেন আগলৈ লৈ যাব পাৰিব, ইয়াৰে আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু আমি আৰম্ভণিৰ পৰা আজি এই বছৰলৈকে প্ৰায় 36 বছৰমান হৈ গ'ল আমাৰ এই গাঁৱৰ, আমাৰ গাঁৱৰ জন্মৰ আমি সেই দিনটো আমি গাঁৱৰ এই জন্মৰ দিনটো আমি এনেকা সময় বা এনেকা অকেশ্যন আমি ৰাখিব পাইছোঁ। এইটো আমি বহুত আমি ধন্যবাদ থাকিছোঁ, কাৰণ এই সকলো আমাৰ গাঁৱৰ চলওঁতাৰ তেওঁবিলাকে আমাক আজ্ঞা দিয়াৰ কাৰণে আমি এই কৰিব পাৰিছোঁ বুলি বিশ্বাস কৰিছোঁ। আৰু আজিতো যুৱক যুৱতীবিলাকৰ কাৰণে খেলাৰ দিন, কিন্তু আচল দিনটো হৈছে অহাকালি, মানে অহাকালি 13 জানুৱাৰী দিনত মানে আমাৰ এই গাঁৱৰ মানে জন্মৰ দিন। গতিকে ৰাতিপুৱাত আমাৰ ইয়াত আমি ফ্লেগ হষ্ট কৰা হ'ব আৰু ফ্লেগ হষ্ট কৰাৰ পিছত আমি ৰিমেম্বাৰিং কৰিব। আমাৰ হেৰি আছে, আমাৰ কাৰ্বিৰ এটা ৰং হাক মাৰজং বুলি। এই হাক মাৰজং ওচৰতে আমি আমাৰ ইয়াৰ ফাউণ্ডাৰ আমাৰ মেনচিং টিছ' SGBৰ, তেখেতে এতিয়া স্বৰ্গীয় আমাৰ মেনচিং টিছ' এই পৃথিৱীত নাই, তথাপি আমি তেওঁক সোঁৱৰণ কৰিবৰ কাৰণে অহাকালি আমি ইয়াত আমি চাকি জ্বলোৱা হ'ব। গতিকে আমি বেছি ক'বলৈ নাযাওঁ। আমাৰ ৰংমাৰজং আমি প্ৰত্যেক বছৰ আমি এনেকা আমি পালন কৰি আহি আছোঁ আৰু আগন্তু আমি এনেকা পালন কৰিম বুলি আমি আশা ৰাখি মোৰ চমু বক্তব্য ইমানতে সামৰি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Backyard ni bang ko. Oh, Marson hai det bo. Lasi puthot ladak pini ladak Rongmarjong arong amahang kethek arni katalon along ladak kepathu ilitum Karbi akhei akepathu, pholong kaparting labangso akepathu sitame ladak dengpon. Lasi labangso pholong kaparting kepathu koson ma labangso aputhak ilitum arjupon sinang. Lasi nangli nangthanji ma labangso pholong kaparting koposonsi kapathu ma lapen ke kososo ahutsi labangso pholong kaparting kapathu thulo. Phelong kaparting, phelong ke isi keman ke thengpi pensi kesoi. Thengpi sitame phang athengpi pensi kesoi ke-ong ke. Athe phang athengpi pen ke pholong kaparting mi-o ako arjang vet lasi phang si ke-en. Lasi la pholong kepathu abang ilitum hako pen kepathu, cheng ke Karbi atum ke kepathu kecheng ke phelong si kepathulo. Phelong ta pasoni do, hambi pholong puta do, hambi abang ke, hambi pensi pholong kemanlo, labang mo alom neli nangpaklangpo. Seta non abang ke la non thengpi pen kesoi aphelong abang. Labang ke halaso ahut ke rong rong si kepathu abang hapu kaprek arong pen pu parai arong ason rong ni chetong pu lasonsi kepathu thu. Pholong kepathu abang ke. Lasi halaso kepathu abang ke ilitum Karbi atum ta halaso ahut ke aphrang ahut ke asarthe do mane rong agaonbura mate recho pusi kechipu laso ahut ke, seta laso arong pensi riso ejang atum aphan pu pangrumpo, pene bangpho, pu bangpho seta lason arong pen pangrum si lasonsi kepathu thu. Lasonlo, pholong kepathu abang ke. Lasi pholong kepathu abang ke lapusonlo je karting ko-an ma ajir keding. Lasi hala ke keparting thek ajir keding-o abang pulo tangte halasi winner mate kehaipon anong ira asonsi kepipi. Halaso ta kethekdun abang ke. Bisi koi kepathu abang ke lapu inglong, West Karbi Anglong anatthu non ta do tahai lang pu ampu nam so ai lom ke. Neli thala pu amonit apotsi lahai phelong kepathu abang ke penang an a history ke do seta phodam-e ke non ama ke neli ta ning matha-o thekdetlo seta non dak town nangdokok ajoine seta phelong kaparting abang ke Karbi atum along keklang cheng kepathu ke phelong henlo. Phelong kaparting henlo, phelong kepathu henlo. Lalo jo. Lasi laso kepathu nelitum dak Rongmarjong mahang thek arni sitame pining 36 amahang thek angdeng along sitame nelitum laso paklangponbom mulo. Aningkanvang ta do asap sap seta pathuponbom nelitum paphurphre pin pen. The-o le ave sitame asap sovet seta nelitum kepathupon la traditional game abang ke phelong kaparting lapen ke hambi kepathu ta chuning ke nelitum biponlo. Seta pining abang ke hambi kepathu abang ke hala kethan abang ta asapso apor kaduri ajoine si pining abang atum la phelong, hambi kepathu abang ke pathupon ik thekdetlo. Lasi aningkanvang ta la hambi kepathu lasi dak arong risomar kisuman atum kethek atum non ta winner kethek atum dolo, long atum dolo. Lata isi Karbi atum along abang ke kepathu kemenei pusi neli ke mathadamlo. Lasi non ilitum along sitame la non, festival mate Taralangso along program kebi ahut sitame ilitum traditional game apotsi lahai ta rat atum mate kethek riset atum mathapon asonte me parji pusi neli ahin pen tame choningri non lamthe lapulo. Ako lapuson alam beng pen than beng beng lo hala hambi pholong abang. Neli asapso asim nangpaklang-ipo mo kaparting ahut abang hadak asapso here dunoi. Hambi kepathu ta lason, ilitum Karbi atum hambi pholong si kepu tema. Hambi pholong laso athengpi ham, pholong aphan le pudam abang kali. La ha thengpi pen kesoi abang ke lake phelong pusi pulo. Hala hambi pholong pu ke hambi pensi kaselam apholong abang iklo. Lason thotlo karting-i abang hala te he. Ari ta lason lo sitame hala abang ke hambi abang lo. Lasi pholong pajani ke lalo, ison abang ke la thengpi pen kesoi aphelong abang lo, ison abang ke hambi pen kaselam aphelong abang iklo. Choro ikpiklo. Lapen ke ako puthot ladak pini ladak Rongmarjong amahang kethek arni katalon along ladak pholong kaparting kapathu sitame ladak dengponlo. Lasi laso kapathu along ladak nong-e sitame kehai kachepahaipon abangphu sitame ladak do-iklo. Lasi alangliphan sitame ithe theni alamthe arjupon-ik sinang. Nanglimen nangchethan-ikji ma? Nelimen ke Radhesan Bey. Nanglisi labangso kepathu along kehaidun-iklo ma? Oh, kalanglo. Tangte labangso kepathu kopuson lo nangli nangthan-ikji ma? So pathu abang ke kephan upor lo, la phan pemesi, la phelong along phan pemesi var nangpo, lake var, kevar pen ako san thuphit nangpo, tangte alang methang si arjap dongpo, phelong abang. Tangte non pini abang ke nanglisi haidetlo. Tangte nangli haidet pen kopuson lo ning kamathapon? Ning arong lo, haidet pen. Kevangjilang arni sitame lapuson pathudunbomji aphan matha ma? Labang ke apor jongsi pi pute pathudunji. Ta choro lo nangliphan. One, two. Good, good.